Konklushon di e komishon ta ku e instrumento di business case no tabata sigur sigur tuma na serio òf den un forma mas serio, sino ku mas bien tabata mira e komo un nesesidat pa grupo di interes manera kumpli ku e lokual CFT tabata imponé riba nos komo pais. Mas ku un bia desishonnan a tuma lugá sin aprobashon adelantá di Parlamento. Anto esei ta un algo ku for di e rapòrt di Algemene Rekenkamer, Kontroloria General a splika, si bai bèk bo por mira ku entre 2013 pa 2019 e pais a saka 532.6 miyon pa e hospital nobo, repartí den tres kategoria. Anto den rapòrt di Algemene Rekenkamer na 2020 bo ta mira ku Kasi 50% di dje, ke men 267.4 miyon, no a pasa atrabes di aprobashon di parlamento. Ke men di en prinsipio bo ta piando bo ta papiando di budgetrecht di parlamento. Un kos ku no tabata netjes i e no por pasobra ta ilegal. Pues Algemene Rekenkamer Kontraloria General di Kòrsou a konkluí ku e proseso di tuma desishon tabata tin fayonan den dje, ku no tabata tin un maneho e reto finansiero adekuadamente i ku no tabata tin sufisiente enfoke riba ekonomisashon di e proyekto. E komishon ta kompletamente di akuerdo ku esaki. E komishon di investigashon ta di akuerdo ku e gastunan adishonal ta primeramente relashoná na e kambio di tereno di Amstel pa Otrobanda, di un greenfield pa un brownfield. Anto for di komienso tabata sa ku e kambio aki lo a trese mas gastu.